Claro, tampoco terminé.
ಆಮೇಲೆ ಕಾಸಿಲ್ಲವೆ kui ole see on mis on seljas ma ei tea kus teil on
아. 过来呀、啊！네, 배짱 씨네 이미지. 关键是什么呀？No, si no la roca me da todo. Se le ha comido el derecho en todo esto y pia. No, ya, como te han dicho, va a vos, tú que te han. No, ya. Vamos a ver, Doc. San Jan, Worston. Jubiles, se van a dar un jubile. Tuli siin tagumise lambal nüüd see plomm ära. Aha. See protees seal käib. Nii. Ja ma jään pärast juurde. Aha, ma ütlen siis Mirjamile, et paneb sulle aja. Jah. Okei. Okay. See, et Mirjam ei tegeli või enam. Aga mina suhtlen Mirjamiga, aga ma siin arvan, et Maalika tegeleb sinu asjadega. Noh.
Pole vaja. Nojah. Teeme nii. Tšau. No vaatame.
Näed, siit leidsime praegu ühe titekäru. Titekärul kui rattaid ei ole, aga siiski ta on täiesti korralik asi, et see tuleb lihtsalt ära viia siit. Ja ongi meil poes käidud.